sesama. Inggih. Baosan titiang raris kawéntenané puniki wénten raris carita. Baosan titiang maduka ratu pamiarsa sinareng sami. Nggih. Kocap saking Majapahit. Daging caritané puniki boya wénten tios wantah saking jagat Majapahit baosang titiang. Wong manyama sareng ruang. Kawéntenané sané baosang titiang, caritayang titiang punika boya wénten sios, wénten anak sareng kalih dané masemeton. Lanang, lanang. Sareng ruang. Inggih. Kawéntenan dané niri kalaning raris dané masemeton wantah lanang-lanang sareng kalih. Nah, sapunika kawéntenané baosang titiang. I Gedé Cupang. Ran Pertami. Inggih. Baosang titiang raris kawéntenan anaké lanang sané kapertama punika boya wénten sios wantah mapesengan I Gedé Cupang. Né alitan Madé Grantang. Mapepasih. Taler asapunika kawéntenan semeton dané Gedé Cupak sané alitan, mapesengan, maparab wantah I Madé Grantang.